Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaj. Tutamanta yupaychana. Qampaj kayka wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. Kinsa kaj octubre killamanta. Ñawpa kaj Juan p'anqapi hatun yupaynintaj kashan tawa, huch'uy yupaynintaj uj. Diospaj palabranqa nishan hinata. Munasqa wawqipanakuna, tukuy pikunachus Diospaj Espiritunpaj yuyaychasqan kani nispa ninku, chaykunaj yachachisqankuta ama hap'ikullankichejchu. Mana chayqa Diosmantachus kanku, manachus chayta allinta reparaychej, imaraykuchus ashkha mana cheqan yachachejkuna tukuynejpi purishanku. Kaypeqa apóstol Juanqa k'amishawanchis, yachachishawanchis, qankunas reparakuychis. Ashkha purishanku kay pachapeqa runas ninku Diospaj Espiritunta yuyaychasqa kani nispa nishanku. Chaykunaj yachachiyninta mana hap'iychejchu nishan. Noqanchis riparananchis tiyan. Diosmantachus hamushan, manachus. Chayraykutaj chay riparanapaj noqanchisqa wakichikuna tiyan. Ñawirina tiyan Bibliataqa Diospaj palabranta qhawarina tiyan. Yachanapaj imaynatachus parlashanku cheqantachus, manachus. Diosmantachus hamushan, manachus. Chayta nishawanchis, k'amishawanchis tukuy noqanchista. Tukuy sichus mana chay hark'akuywan Diospaj atiyninpi chanta creekuspa Diospaj palabranpi, noqanchisqa chay pantaypi kasunchis. Tukuy runasqa qhepakushanku, runasqa puñuyta k'aywishanku, maypichus allin kashani nispa. Paykunaqa rijch'arinqanku Diospaj phiñakuyninpi, maypichus t'akakamunqa kay pachaman. Chayraykutaj nishawanchis noqanchista, qankunas riparakuychej, ama engañachikuychejchu, qhawariychis sichus cheqanta parlashanku manachus. Ashkha kashanku mana cheqan parlajkunaqa, chayraykutaj kay tiempopeqa noqanchisqa wakichikuna tiyan, ñawirina tiyan Diospaj palabranta yachanapaj. Diospaj munakuyninqa hatun kashan noqanchispaj. Pay chay yachayta hanaj pachamantaqa apamun tukuy noqanchisman. Ama qhepakunachu tiyan, astawanpis mañakuna tiyan Diosmanta. Orakusunchis. Munasqa tatay, qanlla wakichiyta atinki tukuy wawasniykita. Riparanapaj, pichus cheqanta parlashan, pichus allinmanta parlashan nisqaykita, qan nishawanki, ashkha runa hamunqanku Diospaj Espiritunta yuyaychasqa kani nispa. T'akamuy tatay, chay hanaj pachamanta yachachiyniykita tukuy wawasniykiman. Yanapay tatay, onqosqas kashanku, ñak'ariywan, manchikuywan, waqaspa purishanku, tukuy paykunata yanapay tatay. Qanllapi atinikuyku, Espíritu Santoykita kachamuy tiyakunanpaj sonqonchispi. Chaykunasta mañakuyki Jesucristo k'acha sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.